Gudden Owend. Ech melle mech hei virum Hotel Leweck zu Lëpschent, wou eis Futtballnationalekipp nach eng Kéier zesummekomm ass, fir iwwert déi lescht WM-Campagne nozedenken an ze analyséieren. Mir hate wuel elo zwee gutt Frëndschaftsmatcher, mee et hält alt erëm eng Kéier net sollte sinn. Nieft den Hollänner huet et och eis Rout Léiwen erwëscht a mir sinn net derbei a Russland bei der Futtball-Weltmeeschterschaft. Dobäi hat et ee Moment awer richteg gutt ausgesinn. No deem memorabelen 0, 0 a Frankräich hate mer gemengt, eis Jongen hätten endlech d'Kéier kritt. Awer nee, si renne weiderhi riicht mam Kapp an de Géigner. Zumools déi blamabel Néierlag a Schweden werft Froen op. Stinn eis Jongen ze vill ënner Drock? Mir menge jo. Dat hues de an deer enger oder anerer Spillzeen ganz gutt gesinn. Zum Beispill wann si eng Mauer gemat hunn fir e Fräistouss, dann hunn si ebeemol ugefaangen mat juppelen. An dann hunn d'Hänn do ënnen och näischt ze sichen. Et si jo awer keng al Männer. Do muss de et awer 90 Minutte packen, ouni all Minutt mussen ze lafen. Och mat der Taktik vun eisem Nationaltrainer sinn eis Jongen net eens ginn. Mir kënnen net einfach aus engem 4-4-2 op en 8-1-1 ëmschalten. Dofir hu mir d'Spiller net. Mir sinn net Messi, mir si Mutsch. Du stees zwar hanne ganz kompakt, mee wann d'Räim esou enk si wéi bei eis, da steet eem deem aneren op de Féiss. Da kënns de natierlech net méi an d'Lut fir de Ball ze käppen. A wann s du dech esou wäit zréckfale léiss, kriss de keen Zougrëff op den zweete Ball. Mir bräichten awer den zweete Ball. Op der anerer Säit frees de dech, Wat mëss de mam zweete Ball, wann s de mat deem éischte schonn net richteg eens gëss? Mir haten awer zu Solna a Schwede guer net esou schlecht ugefaangen. Am Ufank vum Match hate mer 100 Prozent Ballbesëtz. Mir haten Ustouss. A wéi den Arbitter ugepaff huet, hu mer et ee Moment esouguer fäerdeg bruecht, fir déi Schweden ganz an hir Halschecht zréckzedrängen. Awer kee Wonner, wann s du esou ënner Drock stees an esou fréi ufänks mat pressen, dann däerfs de dech net wonneren, wann et an d'Box geet. Et goufen och e puer Liichtblécker zu Solna, sou zum Beispill an der 57. Minutt. Do hat mer d'Schwede bal ferm iwwerrascht mat engem wäiten Aworf. Wann den Dan Da Motta dee Ball nëmmen 20 Meter méi wäit agehäit a wann do ee vun eise Jonge fräi gestanen hätt, dann hätt e kéinte riicht op de Golkipp zoulafen. Wann deen dann och nach gefall wier, hätte mer de Gol kéinte markéieren. Dat hätt den Dréi vum Match kéinte sinn. Dorop léisst sech opbauen. Opbauen muss mer awer elo fir d'alleréischt emol eis nei Fussballarena, well och an der Cloche-Arena wäert et méi wéi eng Kéier schellen. A wee weess, wa se am Katar am Joer 2022 net sollte prett sinn, un eis soll et net leien. Ech kréien elo gesot, dass mer iwwerschalten bei d'Nationalekipp, well do huet sech e ganz onerwaartenen, e ganz qualifizéierte Gaascht ugemellt. Ech wënschen Iech nach e schéinen Owend. Moie Männer, bleift sëtzen. Ech hu gemengt, hei giff trainéiert ginn. Friessen a saufen muer, dann kënnt Dir och Fussball spillen. Also Jongen, ech weess net, ob den Trainer Iech Bescheed gesot huet, gell? Vun haut u bléist hei en anere Wand. Mäin Numm ass Hopp. Theo Hopp, verhaalt Iech dee gutt, gell? Well ech muss mer e puer Suen niewelaanscht verdénge mat menger klenger Pensioun. An du has zum Lucky gesot, ech giff hei de Co-Trainer maachen, ne? An da soen ech Iech nach eppes, Maacht Iech net ëmmer geckeg, Dir spillt esou gutt Fussball lo, dass de Lucky an seng ganz Ekipp do ass, he? Mee dat war et awer och da scho, gell? Ech wëll elo Resultater gesinn, Resultater, Resultater! Futtball ass esou eppes Einfaches. Ne, wat maacht Iech geckeg mat Taktik? 4, 4, 2, 5, 5, 0, 10, 0, 0. Hä? Mat der Schäissdreck, mee jo, dir laacht selwer driwwer, gell? Futtball ass einfach, du muss just ee Gol méi schéissen wéi de Géigner. An 10 Minutte gesi mer eis um Terrain an da geet et zack, zack, zack. So, Lucky, lauschter, ier ech mech elo hei engagéieren, hunn ech nach e puer Froe, gell du? Also. Wann ech op Déngen do kommen, an d'Trainingslager, däerf ech do dann all déi Zäit net? All Dag. Jo. Muss ech d'Irma matbréngen oder stells du der zur Verfügung? Nee, muss d'Irma schonn an der Rou hunn. Oh, da kommen ech net an d'Trainingslager. Mee d'Jongen, déi däerfen awer net, hein? Obschonn se soen, well dat gi Gléckshormoner. Selbstverständlech net, mee duerfir kréie se heiansdo fräi. Kënne se heem goen an dann. Jo, mee wa se op d'Weltmeeschterschaft giffe matgoen, da giff dat awer näischt ginn. Dofir wëllen se net matgoen, hein? Mee déi nächst Europameeschterschaft, do si mer awer derbei, do si mer eis jo eens. Awer dofir hëllefen ech der jo, hein? Dei Männer, hëpp, hëpp, hëpp! Ma maat dach méi séier, dat do ka jo näischt ginn! Ah, wat ass dat do dach erëm e Schäissdreck! Ech muss mir awer wierklech ëm alles këmmeren. Bon, ech gesinn, ech muss mech anescht undi goen. Sou Männer, lo geet dat mol anescht. Hei mécht den Téi sech waarm an da wäert der mol gesinn, wéi hei d'Fatze fléien, he? An hal op mat deem domme Laachen! Ech hunn der et scho gesot, ech haen dech ewech, du Houerebouf! Bësse Respekt! Da kee vum Luc hutt viru mir kritt der es op Mäertens de Réck scho wéi. Oh, léck mir um Aarsch, Jong, nee, et ass egal. Allez Männer, Tempo, mir no, alles mir no! Op Volley! Sou Männer, lo gëtt hei Fräistouss trainéiert, he? A lauschtert mer gutt no, et ass esou einfach, gell? Dat Ronnt muss an dat Eckegt, dat kennt Der jo alleguerten, dat ass esou blöde preisesche Sproch. Lees de Ball dohinner an da wann Der, mä dat net, wat Der am Fernseh gesitt, wat dat Kallef vu Ronaldo mécht, gell? Dee stellt sech jo dann dohinner, geet ëmmer e puer Meter zréck, steet no, wann ee wëllt an d'Maul schloen, an da geet de Ball uewe laanscht. Dat huet jo kee Wäert. Fussball ass einfach, gell? Gefill. Gefill ass alles. Ech weisen Iech dat emol.